Tere! Täna räägime hoiustest. Vaatad Swedbanki veebiseminari. Mina olen Martin ja minuga koos on Anni. Teeme alguses nagu alati väikese tunnikontrolli, et Anni, kas sa tead, millal tekkis või millal tehti maailma kõik esimene hoius? Selline üllatus küsimus. Ei, ma ei tea. Ma tõesti ei tea, millal tehti esimene hoius. Mul on sulle hea vastus. Ma ka täpselt ei tea, aga hoiused on umbes sama vanad nagu pangad, nii et juba enne meie aja arvamist tekkisid nad. Aga räägime siis, mis on tänapäeval hoius. Mis see tähendab üldse? Hoius on teagi kõige lihtsamalt raha kasvatamisviis. Ja ma arvan, et üsna julgelt võib öelda, et ta on kõige turvalisem, kui võrrelda nüüd teiste alternatiivsete kogumistoodetega, investeerimistoodetega, et hoiuse puhul esimesena vist tulebki vähe see tähtajaline hoius, millest täna kõige rohkem räägitakse. Et tähtajalise hoiuse puhul on hoiuse intress fikseeritud, hoiuperiood on fikseeritud, ehk siis on garanteeritud see intress, millega see lepingu sõlmid ja see intressi summa hoiuperioodi lõpus. Sa ütlesid, et tähtajaline hoius, et kas see on mingid erinevaid hoiuseid ka, et tähtajatu hoius või kogumishoius või? Tegelikult kui vaadata pangast nüüd hoiuste portfelli, siis kõige suurema osakaalu kuskil kolmandiku moodustab nõudmiseni hoius. Nii, mis see tähendab? Võib-olla jah, klientidele ei ole see nõudmiseni hoius nagu nii väga tuttav hoiuse liik, aga portfelli vaadates on see tõesti kõige suurema osakaalu, kui oma sisult on see tegelikult lihtsalt arvelduskontol seisev raha. Ehk siis kui mul on pangas arvelduskonto, siis mul on nõudmiseni hoius. Kui mul on kaks arvelduskontot, siis mul on kaks nõudmiseni hoiust. Jah, täpselt nii. Selles mõttes paljud klendid arvatavasti ise ei teadvustagi, et kui neil ei ole nüüd tähtajärist hoiust või mingit muud hoiuse liiki, siis tegelikult on neil pangas ikkagi juba hoius olemas. Sest olenemata, mis summa seal nõudmiseni hoiusel või arvelduskontol on või mis intressi ta seal teenib, siis tehniliselt on tal olemas ja pangas avatud hoius. Aga on tegelikult olemas tähtajaline hoius ja siis on olemas ka tähtajatud hoiused. Et meil on siis selliseks hoiuseliigiks näiteks rahakoguja, mis on tähtajatu ja samuti nüüd teenib üsna arvestatavat intressi lihtsalt siis selle eest, et sa oma hoiukontol, mis oma tingimuste poolelt on tegelikult rohkem siis sarnane arvelduskontoga, teenid seal raha hoidmise eest intressi. Miks nendest hoiustest on nüüd just viimase ajal hakatud nii palju rääkima, et kaks aastat tagasi ma ei mäleta, et keegi oleks hoiusest kuskil midagigi rääkinud, aga nüüd on iga päev on kogu aeg hoiuste teema on väga aktuaalne. Peamiselt muidugi sellepärast, et nüüd on hoiuseid jälle hinnastama hakatud ja hoiuste eest teenib intressi. Et kui me vaatame nüüd, mis Euribor mõned aastat tagasi oli, siis Euribor oli ju miinusus kuskil 7 aastat. Et selles mõttes on huvitav, et see aeg, kui Euribor oli miinuses, et siis kommertspangad hoidsid oma raha. Kõikidel kommertspankadel on siis kohustus mingit osa enda kapitalist hoida keskpangas ja kui me seda kapitali nõuet täitsime, siis me tegelikult selle raha hoidmise eest maksime keskpankadele peale. Et aru saadavalt sellel perioodil, kui Euribor oli miinuses, et siis me hoiuseid ei hinnastanud ja klientidele intressi ei maksnud, sest see oli ka meie jaoks nii-öelda kahjumlik toode. Aga nüüd, kui me vaatame keskpanga baasintressi määrasid, kliendid on üsna hästi kursis, et see on nüüd eelmisest aastast tõusma hakanud, siis on hakatud ka tähtajalise hoiuse teiste hoiuseliikidest jälle intressi maksma. Et see on siis see peamine põhjus, miks see nii-öelda päevakord on jälle tulnud. See on võib-olla peamine põhjus ka, miks üldse raha hoiusele panna, et kui ta on mul arvelduskontol, siis ta ei teeni intressi ja kui ma panen ta hoiusele, siis ta teenib intressi. On nii või? Jah, täpselt. Et see, mis on siis arvelduskontol või nõudmiseni hoiusel, ei ole praegu, ei teeni intressi. Just see tõttu, et kliente siis rohkem nii-öelda tagant utsitada, et nad paneksid oma selle raha tagavara ikkagi eraldi kontole, et kas nad panevad selle siis tähtajalisele hoiusele, kas nad panevad selle raha kogujale, et see oleneb siis suuresti sellest, et millal on kliendil seda raha kasutada vaja. Mm-hmm. Et kui me hiljem räägime ka täpsemalt, siis rahakoguja on tõesti väga paindlik, täpselt nagu arvelduskonto,
et saab iga hetk seda raha kasutada. Ja tähtajaline hoius on selles mõttes natuke fikseeritum, et tal on ikkagi kindel tähtaeg. Ta on samamoodi teelib siis ka suuremat intressi just see tõttu, et pangad saavad siis arvestada selle rahasummaga, mis sinna tähtajalisele hoiusele on pandud. Et siis me nii-öelda premeerime ka suurema intressiga see tõttu. See on nüüd mul selge, aga kui oluline see kogumine või hoiustamine üldse on, et üks asja on see, et ma teenin sealt intressi, kui ta on mul arvelduskontol, eks ju, siis ma ei teeni intressi, aga mis sinu soovituselt see on, et peaks üldse raha koguma või mitte? Kui suur võiks olla puhver? Kindlasti peab, mina kindlasti soovitaks seda koguda, et raha puhver võiks olla ligikaudu 3-6 kuu sissetulek, aga selles mõttes on see kindlasti väga individuaalne, et oleneb sellest, et kas sa oled siis noorem inimene teismeline, et sul ei ole näiteks ülalpeetavaid või siis sa oled lapsevanem, sul on ülalpeetavad, näiteks ütleme, et sul on 4-liikmeline perekond, et kindlasti see rahapuhver, mis sellisel isikul peab olema, siis on erinev. Et kas sa sõltud ainult ise enda sissetulekust või siis ka taskurahast või siis sinul endal on perekond ja ülalpeetavad, et selles mõttes on see väga selline personaalne. Aga miks see rahapuhver on oluline ja miks me rõhutame, et see peaks kindlasti klientidel olemas olema, on see, et see oleks kaitstud siis ootamatuteks olukordadeks põhimõtteliselt. Et kui tuleb mingi kodumasina rike või on ootamatult hambaarsti juurde vaja minna, et siis isegi kui sul on näiteks investeerimisportfell, et ei pruugi olla sobiv aeg selle investeerimisportfelli kallale minna, et sul on alati olemas see raha puhver, mida sa saad sellisteks juhtudeks kasutada. Ja teine asi on ka see, et miks sobib tegelikult seda hoiustamist kasutada ka selle raha puhvri siis kasvatamiseks. Et kui sa investeerid, siis sa saad investeerida pikaajaliselt seda raha, mida sul lähiajal vaja ei lähe. Aga hoiustamiseks sobib ka selles mõttes, kuna see on paidlikum, seda on lihtsam lühiajaliselt või kiiremini kätte saada. Et kui sa näiteks kogud oma raha unistust reisi jaoks või kodufondi jaoks, siis on mõistlik, et sa tead, et sul on näiteks aasta aja pärast seda raha vaja. Selles mõttes, et sa ei taha võtta mingid väga suuri riske kuskile riskantsetesse instrumentidesse võib-olla investeerida. Siis see hoiustamine on täpselt see nii-öelda turvaline rahakasvatamisviis, et sa panedki ta nüüd aastaks ajaks, pooleks ajaks kuskile ikkagi kasvama, sa ei hoia seda arvelduskontol, kus sa ei tee nii midagi ja sa tead, et sa saad aasta või poole aasta pärast siis suurema summa kätte. Sa juba mainisid investeerimist, aga mis võimalusi veel lisaks hoiustamisele on panna raha kunsti ja osta metsa? Kalleid veine. Absoluutselt. Selles mõttes varaklasse on väga palju. Et kui võib-olla üheks nagu hoiustamise plussiks ongi see, et ta on üsna lihtne, turvaline. Et kui sa otsustad investeerima hakata, et investeerimisega kindlasti see oodatav tootlus võib olla suurem kui hoiusega. Et hoiusega on sul intress fikseeritud, tootlus fikseeritud. Et kui sa otsustad, et sa tahad võtta nii-öelda riskantsemat instrumenti, siis võib olla see oodatav tootlus suurem. Aga ka risk on suurem ja teine asja on siis see, et see on keerulisem, sest nagu sa ütlesid, neid instrumente on päris palju, et kas sa siis investeerid kuskile kinnisvarasse, kui sa investeerid väärtpaberitesse, siis seal on ju omakorda, kas sa võtad indeksfondid, üksikaktsiad, siis sa pead selle... Ennem kõik endale selgeks tegema, mis need riskid on. Ja seal vist ei ole ka sellist perioodilisust, et kui hoiustamisel, eks ju, ma saan valida hoiuse kuu aega või 3 kuud, et siis investeerimisega on ju kuidagi keeruline ajatada, et ma ostan nüüd aktsiad täpselt 3 kuuks, et 3 kuu pärast need maha müüa, sellepärast, et ma ei tea, mis 3 kuu pärast tuleb ju. Kas 3 kuu pärast on kõige parem hetk neid maha müüa, võib-olla sel hetkel on just kehv aeg. Jah, täpselt nii, et mingit seda garantiid ei ole, et nii seda garantiid, et ma nüüd päriselt teeningi suurema intressi kui nüüd näiteks tänase hoiusega ja see, mis toimub 3 kuu pärast, 6 kuu pärast, keegi ei saa seda garanteerida ja ette näha. Et
jah , kui hoiusel on see tootlikkus ära fikseeritud , siis kindlasti investeerimisel on see natukene riskantsem ja... . seal ei ole midagi lubatud ju . Keegi ei garanteeri mulle , et ostan aktsia ja siis on garanteeritud 4% tootlust . jah , täpselt nii . aga millised need , kui vaadata nüüd näiteks Swedbanki portfellide osakaale , et ma ei tea , milliseid hoiuaegu inimesed eelistavad , milliseid hoiuseid üldse Swedbank pakub ? Perioode ma mõtlen . Me pakume , saab valida ka kahest nädalast kuni siis kahe aastani on eraklientide hoiuperioodid tähtajalisel hoiusel ja ka teistel valuutadel , lisaks eurodele on ka teised valuutad pakkumises , et selles mõttes , et kliendid võiksid kindlasti leida endale sobiva perioodi kahest nädalast kuni kahe aastani , et praegu on kõige suurem hoiuseintress on jah , siis üheaastasel perioodil , aga see oleneb täpselt sellest , et mis see kliendi vajadus on , kui me vaatame praegust portfelli , siis eraklientide seas on kõige populaarsem üheaastane periood . et eks see tuleb ka kõige suuremast intressist , et kui me vaatame uusi lepinguid , siis kuskil 75% orienteeruvalt uutest lepingutest on üheaastaseks perioodiks  ja kuskil 10% uutest lepingutest on ühekuuseks perioodiks . et kindlasti need perioodid on kõik selles mõttes nagu vajalikud ja mingil määral populaarsed , sest need klientide vajadused on väga erinevad . kust see raha tuleb , mida hoiusele panna ? Kust ma saan selle ? Klientide raha , kust see tuleb yeah. ? nagu ma enne ka välja tõin , siis selles mõttes , et kindlasti kui kliendid päriselt omavadki seda nii-öelda meelerahufondi , et neil on mingi raha kõrvale pandud . või siis kogutakse raha lihtsalt ? jah , no kus sa ikka tavaliselt raha tahad , kas sa kogud või paned oma palgast kõrvale . et mingi rahapuhver see peab olema või näiteks ongi näiteks mingi ostu-müügi tehingust , et sul on võib-olla siis mingi ajutine vaba raha , mida sa võib-olla kohe edasi investeerima ei lähe või siis sa kohe ei osta võib-olla uut kodu . et sul tõesti ongi kontol mingi aeg see vaba raha , kuni sa leiad siis järgmise hea rahapaigutuse . et siis ongi ka see tähtajaline hoius näiteks väga hea variant , et sa saad vahepeal ikkagi oma raha kasvatada , mitte siis lihtsalt . kas sinna tähtajalisele hoiusele ma saan kuidagi jooksvalt ka raha juurde panna , näiteks palgast iga kuu 200 eurot panen sinna hoiusele muudkui juurde ? ei saa . ei saa ? ei saa . Tähtajaline hoius ongi selles mõttes tähtajaline ja ja sinna ei saa vahepeal jooksvaid sissemakseid teha . et aga on võimalik avada mitu tähtajalist hoiust . palju mingi piirang on ka ? ei ole , ava palju tahad , ma tean , et meil on üks hea kolleeg , kelle lihtsalt ma nüüd ei mäleta , kas tal olid kolmekuused või kuuekuused olid sellise nagu paraja intervalliga . et üks hoius tal kogu aeg nagu lõpeb , et kui tal on vahepeal raha vaja , siis ta saab sealt raha välja võtta või alustada siis suurema summaga uut hoiust , et tal oligi tehtud  kas kolm või mitu hoiust , mis siis sellise intervalliga jooksevad ja kui tal on vaja , siis ta selle konkreetse lepingu lõppedes saab seda raha kasutada , aga tal on see kogu aeg ikkagi ära paigutatud , et ei ole mingit piiri meil ees . kas see on mingi , jah , vabandust . aga teine variant , kui sa tahad teha jooksvaid sissemakseid oma hoiusele , siis meil on see rahakoguja , mis ma mainisin , et on nagu arvelduskonto , et sinna sa võid iga hetk teha sissemakseid ja kas siis osaliselt või täielikult sealt ka raha välja võtta ja samamoodi ei ole kuidagi piiratud , palju sa seal neid kandeid edasi-tagasi teed . kas sul on mingit nippi ka , kuidas ma saaksin valida , sa ütlesid , et kahest nädalast kahe aastani on , eks ju , need hoiuse perioodid . kuidas ma saaksin teada , milline mulle kõige sobivam see hoiuse periood on ? on see 3 kuud , 6 kuud ? vot sa pead ise teadma , kaua sul see vaba raha on , et kas sul on mõni parem investeering 6 kuu pärast ees või mitte , aga ma arvan , et seda otsustamist nagu abistab väga hästi ka see , et sa vaatad hinnakirjas hoiuse intresse . et loomulikult , mida pikem see periood on , seda kõrgemad on ka need hoiuse intressid . seesama , et pank saab arvestada selle rahaga siis kauemat aega ja seetõttu makstakse klientidele ka kõrgemat intressi .
Ja kui ma kahtlen, kas teha aasta või poole aasta, siis ma tahan teha ju kaks hoiust. Ühe pool raha panen poole aastasele ja pool panen aastasele. Jah, täpselt. Sa võid ise valida ja katsetada. Kas selle investeerimisega me teame, eks, et kaasnevad riskid. Ma võin oma selle investeeringu kaotada. Ostan aktseid, aktseväärtus langeb, hakkan maha müüma. Müügi hetkel on aktsia hind madalam kui selle hetkel, kui ma ostsin ja ma olen raha kaotanud. Kas hoiustamisel on ka kuidagi mingisuguseid riske? Et praegu sa lubad mulle 4% ja siis kuu aja pärast sa muudad selle 4% 2% peale. Ei saa, seda ma kahjuks ei saa teha või kahjuks seda ei ole võimalik teha. Et selles mõttes see ongi see garantii, et sul on intress fikseeritud. See, millega sa lepingu sõlmid, see on sinul hoiuperioodi lõpuni. Isegi kui vahepeal nüüd turud kukkuvad või mis krahid siin tulevad, siis pank maksab selle lepingus fikseeritud intressi sulle perioodi lõpuni. Et mingit sellist riski ei ole hoiusel. Samamoodi ei ole seal ka mingid varjatud tasusid või mingid haldustasusid, et need seal puuduvad, mis on vahepeal ka klientidel kuidagi hirm, et seal on veel mingid täiendavad tasud, et siis neid ei ole. Ja teine asi, miks me ütleme nii julgelt, et see tähtajaline hoius või hoiused on nii turvalised, on ka see, et hoiused on finantsasutustes ja Swedbankis siis 100% tagatud kuni 100 000 euro suuruses, nii siis hoiusumma ja sinna siis arvetud ka intress. Et on tagatisfond, mis iga hoiustaja kohta ühes finantsasutuses siis tagab ja kiindlustab 100 000 eurot. Aga kui me räägime nüüd sellisest asjast, mis on nagu viimased aastat kogu aeg ka aktuaalne olnud erinevad finantspettused. Kui ma leian kuskilt internetist pakkumise, kus samamoodi pakutakse hoiustamist ja intress on, ma ei tea, 20%, 30%, on see tõenäoline või on see pigemam pettus? Või mis su soovitus on, kuidas ma peaks üldse kraadima, et kas tegemist on nagu päris pakkumisega või on tegemist pättidega, kes üritavad mult raha kätte saada? Sa võiksid kindlasti vaadata, kus see pakkumine esiteks asub, et mis lehekülg see on, kui usaldusväärne see on. Et selles mõttes kõik need finantsasutused, kellel on siis ka selle tagatisfondiga garantiisumma tagatud, on esiteks Finantsinspektsiooni ja tagatisfondi lehel ära listitud. Et sealt on võimalik seda kontrollida, millised finantsasutused on tagatisfondiga kindlustatud. Ja teine asi ikkagi peaks võrdlema siis konkurentide pankumisi või panga pakkumisi. Et see 20% praeguses olukorras tundub väga ebatõenäoline. Et selles mõttes on ikkagi ka kõigil krediidiasutustel selline finantsiline piir ees, mida meil on võimalik pakkuda. Et kui me vaatamegi täna näiteks Euroopa Keskpanga baasmääresid, see on aastal ajal, et see on praegu kuskil 3,25, siis me saame aru, et see on see indikaator tegelikult, kus lähedal meil on võimalik ka klientidele pakkuda. Et kui ma lähen ahneks ja vaatan, et keegi pakub hoiustamist 40% intressiga, siis ilmselt on ikka kahtlane ka. Aga kuidas seda hoiustud avada saab? Kui ma nüüd ikkagi tahan seda hoiust saada, tulen kontorisse, internetipangas, saan mobiilis, telefoni teel. Kõik sobib, kuidas sul mugavam on, kas sa tuled kontorisse, sa saad teha seda mobiilis interneti pangas, et sul peab olema lihtsalt teleteenuste leping ja arvelduskonto, et sa saaksid endale interneti pangas väga mugavalt selle avada. Ja ka alaealistel on võimalik seda avada, kui neil on konto käsutamisõigus, siis on võimalik seda interneti pangas avada. Räägi nüüd mulle rahakogujast, sa mainisid seda ennem juba mitu korda. Mis loom see rahakoguja on? Ta on tehniliselt hoius, aga ta on oma tingimuste poolelt rohkem tõesti, nagu ma mainisin, arvelduskonto, millele me maksame lihtsalt 1,5% aastast intressimäära.
Ja miks ta nii meie meelistoode on see, et ta on tõesti väga paindlik. Et klient saab teha sinna sissemakseid, väljamakseid, kas siis osaliselt või kogumahus. Ja ta teenib selle summa pealt, mis sinna rahakogu ja kontole alles jääb, siis kogu aeg seda 1,5% intressi. Et jah, võrreldus turuga sellist 1,5% intressi taset selles mõttes naljalt ei leia. Ja seal on ka sissemakse tegemiseks erinevad funksionaalsused. Et sinna saab teha kas siis regulaarseid makseid püsikorraldusega, sinna saab teha igal sobival hetkel siis täiendavaid ühekordseid makseid ja siis on ka kaardimaksete ümardamise võimalus. Et see kaardimaksete ümardamine ongi see, et kui sa lülitad endale selle funksionaalsuse sisse, siis kõik kaardimaksed, mis sa kuskil kohvikus teed, kui ma ostan lõuna 6,50 kuskil, siis see, mis nüüd järgmise täis euroni summa on hetkel siis 50 senti, siis see kantakse automaatselt siia rahakoguja kontole. Ja siis toimub see intressi summa väljamakse iga 3 kuu tagant. Klient teenib ja see väljamakse toimub see sama rahakoguja kontole, ehk siis see intressi summa, mida sa rahakoguja kontole oled saanud, hakkab siis omakorda edasi kasvama. Ma toon selle eraldi välja sellepärast, et tähtajalisel hoiusel toimub see intresside väljamaksmine siis hoiust teenindavale arvelduskontole, mitte siis hoiukontole endale. Et seal isegi, kui sa teed neid igakuiseid intressi väljamakseid, siis selles mõttes ta seda hoiusummat kuidagi ei kasvata. Ehk siis hoius on kindla perioodiga, panen raha sisse, valin summa. Summat muuta enam selle perioodi jooksul ei saa juurde panna, ei saa vähemaks võtta ja raha on seal hoiusel nii kaua, kuni see valitud periood läbi saab siis. Ja rahakoguja on siis niimoodi, et ma saan iga, ma ei tea, 5 sekundi tagant raha juurde panna, raha ära võtta nii nagu ise tahan. Kui sa nii soovid, siis jah, sa saan teha kogu aeg lisada ja ära võtta. Ja võibolla võrdluseks üks asi, mis jäi veel mainimata, on ka see, et tähtajalisel hoiusel on ka miinimum summa vastavalt valuutale, aga eurodel on see miinimum summa 190 eurot, millega on võimalik tähtajalist hoiust avada ja rahakogujal võib see olla siis 50 senti, seal ei ole mingit miinimum summat. Et kui sul on vahepeal seda raha vaja ka kasutada, siis sul on võimalik sealt kõik raha välja võtta, teha oma vajalikud ostud või kanded ja selles mõttes see rahakogu ja konto või leping jääb kehtima. Et ka siis, kui sa võtad sealt raha välja, see ei lähe kinni, et kui see rahakogu ja konto on nüüd nullis aasta aega, siis toimub selle lepingu sulgemine. Aga kui sa võtad sealt ajutiselt välja, mõneks kuuks raha välja, sul on vaja seda raha kasutada, siis ei juhtu selle lepinguga midagi. Mida rohkem kaardiga maksan, seda kiiremini muud kui summa kasvab. Jah, täpselt nii. Kuidas ma seda rahakogujat avada saan nüüd? Ka absoluutselt igas kanalis, kus tahan? Ei, rahakogujaga sa saad avada ainult enda internetipangas. Ja samamoodi saavad ka lapsed alates 6. elueast rahakoguja lepingut endale sõlmida, aga samamoodi ainult enda internetipangas, et neil peab olema see teleteenuste kasutamise leping ja võimalus siis internetipanka minna ja seda avada. Et ka näiteks lapse vanemal ei ole võimalik lapsele siis seda rahakoguja lepingut ise sõlmida, vaid ainult lapsel endal. Ja ka kontris ei ole võimalik rahakoguja lepingut sõlmida. Räägime natuke nüüd eelistest, et kui... Kui ma tahaksin nüüd hoiust, sa tahad mulle hoiust maha müüa, mis need hoiuse positiivsed või kõige suuremad suksed plussid on? Miks ma peaksin otsustama hoiuse kasuks, tähtajalise hoiuse kasuks? Tähtajalise hoiuse just konkreetselt. See sama praegune intress on kindlasti kõige suuremaks toote plussiks või tähtajalise hoiuse plussiks, et kui me vaatame seda 4%, mis on täna tähtajalise hoiusele garanteeritud, et siis tõesti on täiesti alternatiiv praegustele investeerimistoodetele. Et kui investeerimistoodetele ei ole mingit garantiid, siis 4% saad aasta ajaga on kindlasti päris hea pakkumine. Ja sinna lisaks
on kindlasti seesama , mis me enne ka rääkisime , see lihtsus , et seal ei pea valima mingeid instrumente , see avamine on tõesti imelihtne . ja see , mis sa mainisid ka , see tagatisfond 100 000 . Ja. Et kui peaks midagi juhtuma , siis tegelikult see on veel nii-öelda kindlustatud . jah , täpselt , et tagatisfondiga on see 100 000 kindlustatud , no mis iseenesest on ka investeerimise puhul , et tagatisfond tagab ka investeerimisel 20 000 eurot investeerimisasutusesse , aga see on seesama , et kui ja Eesti pangad on loomulikult väga hästi kapitaliseeritud , et seda riski nagu väga ei ole , et nüüd hoiuste puhul või investeeringute puhul peaks finantsasutus maksejõuetuks osutuma , aga selles mõttes on see garantii olemas . aga investeeringute puhul ma tahtsin seda rõhutada , et see ongi , see garantii on ainult siis , kui tõesti see finantsasutus osutub maksejõuetuks . et kui ma lihtsalt teen kehva investeeringu kuskile ettevõttesse , kes siis näiteks läheb pankrotti , et sellisel juhul ega see tagatisfond ka ei aita sind , et siis sa lihtsalt oledki oma rahast ilma  et sellist olukorda hoiusega olla ei saa . ja võib-olla veel üks asi , mis hoiuse plussiks on see , et ta on ikkagi ära fikseeritud , kuskile kõrvale pandud , et sul ei ole nii kerge kiusatust võtta seda raha kuskile , ma ei tea , midagi mitte nii hädavajalikku selle rahaga võib-olla teha . et ta on ikkagi eraldi kontol , tähtajalisel hoiusel on ta siis fikseeritud , aga ka rahakoguja mõte on natuke see , et miks me maksame temale palju kõrgemat intressi kui arvelduskontole , on see , et ikkagi kliente natukene utsitada seda raha tagavara kuskile kõrvale panema , mitte hoidma siis arvelduskontol . suurepärane , aga kui sa nüüd võtaksid rahakoguja , mis on rahakoguja kõige suuremad plussid hoiuse kõrval ? See paindlikkus loomulikult , et tõesti neid sissemakseid , väljamakseid saab teha piiramatu arv , see raha on kohe sinule kasutamiseks olemas . ja et seal ei ole mingeid täiendavaid teenustasusid , et kui me vaatame turul natukene ringi , et siis on tooteid , kus on kas siis summast alates , kas siis tehingu arvudest alates on ka mingi tasu selle raha kasutamise eest , aga rahakogujal on tõesti see piiramatu , seda on võimalik igal hetkel kasutada . suurepärane , räägime natuke intressidest ka nüüd , sa oled rääkinud , et rahakogujal on 1,5 ja tähtajalisel hoiusel on 4% kõige kõrgem , mida praegu Swedbank pakub . Kust ma üldse kõige lihtsam oleks teada saada , ma ei tea , millised intressid praegu on ? siis konkreetsetel hoiustel , tähtajalise hoiuse ja . eks sa pead minema ikka panga kodulehele ja seal on hoiuse intressid kuvatud hinnakirjas , kus on siis võimalik , seal on ka tootelehel on päris hea toodete võrdlustabel võib-olla , kus siis esiteks on link sellele hinnakirjale , kus sa saad vaatama minna , mis intress me pakume ja on ka põhilised nii-öelda erinevused seal tabelis välja toodud . räägi veel korraks üle see , kuidas ma selle intressi kätte saan . Tulen kontorisse , tuleb see mulle kontole ? See tuleb sulle kontole , et hoiuperioodi lõpus , mis sa seal siis oled valinud , kuu , kolm , aasta aega , et kui see hoiuperiood lõpeb , siis tehakse intresside väljamakse . aga teine , automaatselt , leping lõpeb , tehakse väljamakse . aga teine asi , mida me võib-olla enne ka ei maininud , on see , et kui sa oma hoiulepingut sõlmid , siis sa pead ka kohe lepingut sõlmides tegema selle valiku , et kas ma tahan intresside väljamakset igakuiselt või siis teine variant on see , et ma tahan intresside väljamakset hoiuperioodi lõpul . et kui sa oled valinud selle , et sa soovid igakuiselt neid väljamakseid , siis sa saad selle intressisumma iga kuu lõpus , aga võib-olla siin on nagu otstarbekas nagu mõelda seda , et kui suur see summa on , et kui sa soovid igakuiseid väljamakseid ja soovid , et sulle iga kuu midagi laekuks . et see on võib-olla otstarbekam siis , kui see hoiusumma on ikkagi suurem , sest muidu see intressisumma võib olla üsna marginaalne .
Ja teine asi, kui sa hoiulepingut sõlmid, siis lisaks sellele, et sa määrad, kuidas sa intressi maksid soovid saada, siis sa määrad ka selle ära, et kas sa soovid, et sinu hoius automaatselt pikeneks. Kas ta pikeneks koos siis nende hoiuintressidega, kas pikeneb ainult hoiusumma või siis sa saad loomulikult valida, et sa ei taha automaatselt pikenemist. Kui ta nüüd automaatselt pikeneb, kas ta pikeneb selle intressiga, mis mul oli või kui vahepeal intress muutunud, siis ta pikeneb selle intressiga, mis parajasti sellele perioodile kehtib? Ta pikeneb selle intressiga, mis sellel pikenemise hetkel siis kehtib. Et see sama, et see hoiu intress on fikseeritud ainult selleks hoiu perioodiks. Ehk siis me ei tea, mis aasta ajapärast võibolla turgudel toimub, et see intress võib olla hoopis midagi muud. Okei, aga kuidas see tulumaksukohustusega on? Kui ma nüüd saan intressi, siis see on ju teenitud tulumul, tekib sellest tulumaksukohustus. Kas ma pean nüüd selle ise teavitama maksutolliametit, et ma sain tulu ja arvutama selle välja ja kandma selle kuidagi maksuametile üle või kuidas sellega on? Ei pea, see on jälle natuke lihtsam, kui sa seda praegu paned. See toimub automaatselt, et tõesti alates 2018. aastast on hoiu tulu intressi summa maksustatud 20%-lise tulumaksu määraga, aga see toimub automaatselt, et hoiuperioodi lõpul ja tuludeklaratsioonis kajastub see automaatselt seal palk ja muu tulu punktis. Et kui need intressi väljamaksud on ära toimunud, siis info edastatakse pangast automaatselt maksu ja tolli ametisse ja oma tuludeklaratsioonis sa näed seda automaatselt. Kas ma saan, et õnneks on ka olemas investeerimiskonto, mis võimaldab mul siis teenitud tulu pealt maksukohustust edasi lükata. Kas ma saan kuidagi seda investeerimiskontot ja tähtajalist hoiust ka ühendada, et kui ma teenin nüüd seda hoiuse pealt intressi, aga ma ei taha kohe makse maksta, vaid ma tahan seda maksukohustust edasi lükata, on see võimalik? Jaa, see on võimalik investeerimiskonto vahenditest, on võimalik tähtajalist hoiust avada ja nagu sa ütlesid, nii on siis võimalik seda tulumaksukohustust edasi lükata. Ja seda valikut teha või seda infot pangale anda on selles mõttes väga lihtne ja mugav, et jällegi kui sa seda tähtajalise hoiuse lepingut sõlmid, siis seal on eraldi linnukene, et ma avan seda tähtajalise hoiuse lepingut investeerimiskonto vahenditest. Kui sa seda teed, siis sa paned sinna linnukese, et sa soovid seda tulumaksukohustust edasi lükata ja sellisel juhul see 20%-line tulumaks arvestatakse maha siis, kui ma päriselt nüüd oma lepingu lõpetan ja selle intressi tulu välja võtan. Räägime natuke sellisest asjast ka nagu kalkulaator. Pankade kodulehel on kalkulaatorid, kus ma saan välja arvutada siis intressi. Kas ma pean seal midagi silmas ka pidama, kui ma need kalkulaatorid kasutan? No see kalkulaatori on loomulikult tehtud selle jaoks, et kliendil olekski võimalikult mugav nende erinevate summade ja erinevate perioodidega läbi mängida ja ta saaks lihtsalt näha, mis see teenitav intress on. Ja ka üks põhjus, miks see leht või miks see kalkulaator sai sinna tähtajalise hoiuse lehele lisatud, oligi see, et hinnakirjast tekitas natuke segadust see, et kõik need intressimäärad, mis hinnakirjas kuvatakse, on siis aasta baasil. Selles mõttes, et kui ma nüüd vaatan, et 3 kuu intress on praegu 2,5%, et nüüd teha see arvutus, et palju ma teenin selle 3 kuuga, siis tegelikult selle 2,5% 0,025 pead sa esiteks siis jagad 3-ga, et saada see enda periood, jagad vabadust 12-ga ja korrutad siis 3-ga, et saada see enda perioodiks teenitav intress ja siis sa selle korrutad siis enda summaga, palju sa iganes sinna tähtajalisele hoiusele paned, aga keegi ei pea tegelikult otseselt neid arvutusi seal läbi tegema, selle jaoks ongi see kalkulaator, aga lihtsalt, et hinnakirja vaadates kuidagi seda nagu silmas pidada. Kas hoiuse, räägime nüüd tähtajalisest hoiusest,
see sai mu selgeks, et ma ei saa sinna perioodi, kui ma nüüd perioodi valinud, et siis ma sinna raha juurde panna ei saa. Kas ma sealt ära saan võtta raha? Kui ma nüüd vaja, panin 1000 eurot hoiusele, aga nüüd kangesti oleks, täna on kolleegil Tarmal sünnipäev, tahan talle osta kingitusi ja mul on kangesti vaja sealt nüüd 100 eurot kätte saada. No võt, selle jaoks sul peab olema, Martin, see raha puhver, et sa ei peaks minema investeeringute kallale, et sa ei peaks oma tähtelist hoiust kohe lõpetama minema, kui sul on ootamatult kolleegi sünnipäev. Aga ei ole, selles mõttes tähtajaline hoius on ikkagi perioodi lõpuni ja tegelikult sa ei saa sealt raha välja võtta, aga on võimalik enne tähtaegselt lõpetada ja meil on ka tegelikult tähtajalise enne tähtaega lõpetamise tingimused väga paindlikud, et sa saad oma raha tegelikult kätte, aga sa kaotad selle intressi, mis sa oled siis selleks ajaks teeninud. Ehk see ei ole väga otstarbekas ja jällegi sul võiks olla... Ei ole mingit täiendavat trahvi, ei ole tasu, ei ole, aga sa jääd sellest teenitud intressist ilma, aga see sama, kui sul oleks raha puhver, siis see oleks su olukorra päästnud. Võibolla siin on... Või kui mul oleks see raha kogujas. Või kui sul oleks raha kogujas. Sealt ma saan selle välja võtta. Sealt sa saaksid täpselt vajaliku summa välja ja kõik ülejäänud koguks sul intressi edasi, et kui sa tähtajalisel hoiusel ei saa mingit osalist väljamakset teha, siis rahakogujas on see võimalik ja kõik, mis sul sinna alles jääb, teenib ikkagi intressi edasi. Aga võibolla siin kohal, mis mul selle raha puhvriga meelde tuli, kas sa oled kuulnud sellisest säästmismudelist nagu 50, 30 ja 20, mis minule väga, väga sümpatiseerib. Räägi mulle sellest. No, tundus, et sul oleks vaja seda teada. See 50-30-20 säästmismudeli mõte ongi see, et mina nagu üldjuhul üritan sellest lähtuda. Ongi 50% on siis nagu nii-öelda igapäevased hädavajalikud, mitte igapäevased, igakuised sellised hädavajalikud kulutused, mis sul on, mis ongi siis eluaseme kulutus, toit, transport, mingid ravimid, mida sul ei ole nagu võimalik vältida. 50% sinu sissetulekust umbes võiks minna siis nende katteks või paratamatult läheb nende katteks. Ja siis on 30%, mis läheb sul nii-öelda kas mingi meelelahutuse, spordi, hobide, kingituste peale ja 20% võiks siis moodustada see raha puhver, mis sa siis alguses kogud endale nii-öelda meelerahufondiks. Aga kui see on nii-öelda juba täis, siis saad ka edasi investeerida seda raha. Väga hea nõuanne. Jätame meelde 50, 30, 20. Vaatame küsimusi ka, et meil on webiseminari ajal tulnud mõned küsimused, mida ma nüüd ka näen. Osadel meil tegelikult oleme vastanud juba selle webiseminari jooksul, aga ma loen nad sulle kõik ette ikkagi, et sa saad nad veel kord ära vastata. Kas tähtajalise hoiusega teenitud intresside pealt arvestab pank automaatselt tulumaksu maha või peab inimene seda hiljem ise tegema tuludeklaratsioonis? Automaatselt, nagu sai öeldud, siis pank ise edastab selle infomaksu ja tolli ametisse enda tuludeklaratsioonis, klient juba näeb seda automaatselt ise. Siis on küsimus rahakoguja kohta. Kas rahakogujas on mingi piirang ka? Või võin kas või kogu aeg oma raha sinna panna intressi teenima? Mingit miinimummäära ei ole ja ka mingit maksimumlage ei ole. Selles mõttes kõik vaba raha, mis sul on, vaid sa sinna rahakogujasse panna. Ja võibolla ongi üks nagu hea nipp, et kui sa näiteks palgapäeval saad koguma palga kätte, siis sa võid selle ju tegelikult kanda kohe rahakoguja kontole. Et ta hakkaks sealt intressi edasi teenima, et kui sul on jälle siis mingiteks jooksvateks kulutusteks mingit osa vaja, siis sa võid osa kaupa seda välja võtta ja kõik, mis seal rahakoguja kontol alles on, see teenib sulle kenasti iga päev intressi. Ja intressi väljamakse, kas ma enne mainisin, et rahakogujal on see 3 kuu pärast. 3 kuu pärast sellest hetkest, kui ma selle lepingu sõlmisin? Jah, pärast lepingu sõlmimist igal kuul, sellel samal kuu päeval saad sa siis selle teenitud intressi enda raha koguja kontole. Mitte igal kuul, vaid igal kolmandal kuul? Igal kolmandal kuul. Igal kolmandal kuul. Jah. Siis küsimus, et kas hoiulaenu ühistu on hea koht hoiustamiseks?
Kui me vaatame neid intresse, mida hoiulaenuühistud pakuvad, siis jah, nad võivad olla kõrgema intressiga, aga selles mõttes tuleb kindlasti pidada silmas, et need hoiulaenuühistud on väga palju riskantsemad, sest seal ei ole seda tagatisfondi. See raha, mis sinna paigutatakse, võib-olla isegi kuidagi korrektsem oleks öelda, et see oleks nagu kõrge riskiga laen, kui sa annad seda hoiulaenuühistule. Sest kui me vaatame pangahoiuseid, esiteks on need tagatisfondiga 100% garanteeritud 100 000 euro ulatuses. Ja see riigi poolne kontroll nendele pangahoiustele on kindlasti märkimisväärselt suurem. Et kui me vaatame hoiulaenuühistuid, siis need investeeringud, mida nemad siis selle hoiularahaga teevad ja need projektid võivad olla väga palju riskantsemad. Et ega ei peagi tegelikult väga kaugelt minevikust otsima neid pankroti juhtumeid, kus on tehtud nii-öelda valesid investeeringud hoiustajate rahadega ja hoiustajad on siis päeva lõpuks kogu oma sellest hoiustatud summast üle ilma jäänud. See on aga investeeringute puhul tavaliselt ikka, et mida kõrgem võimalus tulu teenida, seda kõrgem ka riske, et need käivad alati käsi käes. Jah, aga teine asi tõesti, et seal ei ole nagu ka mingil määral need see hoiusumma tagatud. Vaatame järgmist küsimust. On küsimus, et kas on tõenäosus, et intressi korrigeeritakse ka lähiajal? Kui me vaatame, et milles see intressi määr või kuidas see kujuneb, et siis loomulikuks selleks peamiseks indikaatoriks, millest pangad lähtuvad, on keskpanga baasintressi määrad, et kuna need on nüüd viimasel ajal väga kiiresid muutusid ja tõuse teinud, et siis oleme ka meie... Jah, et turuolukord ja intressi määrad, mis seda mõjutavad, et praegu on tõesti nagu järjest väga palju tõusmisi toimunud, et me teame, et nüüd sellel neljapäeval 15. juunil on järgmine keskpanga istung, et praegu on ka prognoositud, et keskpank võiks veel 2 korda 0,25% tõuse teha, et eks siis näis, mis pärast seda juhtub, et kas need tõuse tuleb veel või mitte, aga kindlasti on oluline kuidagi aru saada või teadvustada, et turud on tavaliselt juba ette vaatavad. Et kui me teame, et see baasintressi määrade tõus hakkab nii-öelda oma tippu saavutama, et siis tegelikult seal väga palju seda ruumi enam tõsta ei olegi. See võib vist ka vastupidi olla, et kui Euroopa Keskpank mingi hetk nüüd näiteks hakkab langetama, et kas siis võib ka olla näiteks, et intressid hakkavad hoiustel langema? Et see, kes täna tegi näiteks aastaks või kaheks, et siis tema saab veel selle intressiga, mis täna on, aga kui näiteks poole aasta pärast on see kõige kõrgem intress 3,3 või 3,5, siis need, kes sel hetkel teevad, saavad juba madalama intressiga ja see, kes täna tegi, siis temal kehtib see kuni selle perioodi lõpuni. Ja eks üks hetk on aru saadav, et peavad need hoiuse intressid jälle alla tulema hakkama, kui hakkab see püsihoiuse intressi määr keskpangas ja ka Euribor hakkavad alla tulema. Aga võib-olla üks asi veel, mida selgitada, et mis veel seda hoiuse intressi taset mõjutab, on ka majandusaktiivsus ja majanduskasv. Ehk siis kui on suur majanduskasv, tehakse palju uusi arendusi ja projekte ja sealt tulenevalt on siis ka laenunõudlus tavaliselt suur. Ehk siis kui laenunõudlus on kõrge, siis see annab omakorda nii-öelda survet nendele hoiuse intressi määradele, et pangad soovivad rohkem laene välja anda ja seetõttu ka hoiuse intressid tõusevad. Et seal on jah väga palju nagu tegureid, nagu see sama keskpankade baasintressi määr, majandusaktiivsus, laenunõudlus, mis seda taset mõjutavad ja mida on väga raske ette prognoosida, mis tõttu on ka väga raske öelda, et kui kõrgele need tasemed nüüd tõusevad või millal need hakkavad alla tagasi tulema. Ja võib-olla siis veel kolmas või neljas tegur, mis seda baas, mis kommertspankade intressi taset mõjutab, on see, et kuidas seda laenunõudlust konkreetsed pangad rahastavad. Et kas nad kapitali rahaturu pealt kaasavad
siis emiteeritud võlakirjadest, mis praeguse karmistunud rahapoliitikaga on ka nagu kallimaks läinud, et see raha nii-öelda alternatiivne raha turult on kallim, aga need pangad, kes rahastavad enda siis laenu nõudlust rohkem selle turu kapitalist, siis on see surve ka nendel pankadel maksta hoiuste eest rohkem. Et see alternatiivne raha on nii-öelda kallim tema jaoks. Veel üks küsimus. Kuhu on mõttekas panna kodu sisseostu raha, kas tähtajalisele hoiusele või rahakogujasse? Kui sa ei vaja seda nüüd kohe varsti, siis kindlasti tähtajalisele hoiusele, sest eeldatavasti on see ikkagi suurem summa ja kui sa paned seda tähtajalisele hoiusele pikemaks perioodiks, siis sa saad ka suuremat intressi. Et oleneb, millal mul see kodu ost on, et kui see on järgmisel kuul plaanis, siis rahakogujasse, kui on plaanis millalgi osta, aga mitte veel täna, siis tähtajalisele hoiusele. Jah, ma arvan küll. Ja kui suures isegi, kui sul on see ostmine, sul on seda raha nüüd kuu aja pärast vaja, siis tegelikult kui tähtajalise hoiuse ühe kuu intress on täna 1,75, siis sul on ikkagi mõttekas tähtajalisele hoiusele panna, sest rahakoguja intress on 1,5. Selge. Kui ma tahan rohkem infot saada tähtajaliste hoiuste kohta või rahakoguja kohta, kus ma saan seda? Neti pangast on tootelehed üleval. Meil on ka eraisikute lehel on minu hoiuste leht, kus on täitsa see võrdlustabel, mis ma enne mainisin. Et seal saab mõlema toote kohta detailsemat infot, aga näeb ka nii-öelda nagu võrdlustabelist neid, kus on siis peamised erinevused välja toodud ja kõik need miinimumsummad ja täiendavad funksionaalsused, mis rahakogujal olid, kõik need võimalused on seal ära listitud ja võiks kõik vajalik info leitav sealt olla. Selge. Aitäh, Anni. Ma olen nüüd kõik hoiustamisest ja rahakogujast selge. Kui on veel mingid küsimusi või vaatsid näiteks järgi seda meie veebiseminari, kirjuta kommentaaridesse ja vastame siis hiljem kirjalikult. Mõnusat päeva jätku!